Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi pơdah. Mơnit anai kơmơi kiăng tă mơtăn biă kơ tơlơi ană ƀôn sang ta lĕ ră anai ta ƀuh lu kơ tơlơi čruk jơlan laih lu bruă kơ tơlơi ta đing amăng tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Anŭn mĕt wa ah, kơmơi phrâo hmâo mă mơ̆ kơ tơlơi bruă ană ƀôn sang Dega ta lĕ. Dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t dŏ anih pơ Mi dih. Hmâo lu bruă hơdră kơ tơlơi yơh tlĕ biă, kơ tơlơi ruă ruê amăng tơlơi gum gôp. Laih dơ̆ng amăng tơlơi pơdah kơ tơlơi arăng ngă sat ană čar kơmal lŏn ala čư̆ čan ta pô. Yua anŭn ñu lĕ anai, abih bang bruă ñu lĕ ƀing ih anăm pơdah ôh, kơ ñu huĭ dah. Yua pơhiăp Yuan ñu lĕ ảnh hưởng Jrai ta lĕ ƀă mơi. Ảnh hưởng kơ mơi. Ñu lĕ gim ak yơh tơ gih, dŏ pơtai tơlơi pơkơmơi anai. Tui anŭn ta pơƀuh abih bang bruă hơdră anŭn hlơi lĕ. Bruă anŭn yơh kơ ñu pô pơdjai kơ drơi jăn ñu pô. Laih pơdjai ană biă ñu pô, ƀu khĭn dah ôh, tơm arăng ngă sat. Tơm arăng čăm ƀing ñu, tơm arăng mă krư̆ ñu, tơm arăng mă lŏn ala kơ ñu pô mĕt wa. Anŭn mơi kiăng ƀu djơ̆ mơi lĕ mơi pơdah rup ñu ƀôdah kơt ôh. Abih bang bruă hơdră mơi rơwe tôm glôm. Abih hơdră kơ tơlơi Yuan mă lŏn ala. Ƀu djơ̆ mơi nao mă rup ñu, ƀu djơ̆ mơi nao mă anăn ñu, ƀôdah mơi nao song plơi ñu ôh. Tơlơi mơi mă bruă anai lĕ mơđung asăp anai lĕ ƀu djơ̆ mơi mă pô dih pô anai. Thậm chí tơlơi pơhing mơi, tơlơi mơhing anai lĕ mơi mă mơ̆ng đài Á Châu hmâo mơ̆n, ƀôdah đài Hoa Kỳ hmâo mơ̆n, mơ̆ng đài an ninh hmâo mơ̆n, mơi mă abih bang. Samơ̆ ñu lĕ huĭ mơi pơhiăp anai yơh ảnh hưởng kơ ană ƀôn sang ta djai yua. Tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn yơh tơlơi anai brơi ih răng pô hlơi pô pơhiăp mơsĕ anŭn. Ƀing đuaĭ wơ̆t anăm jĕ kiăm tơ ñu. Ñu anŭn hlâo tơ ñu či djai yơh. Yua kơ lĕ, ñu djai kơ ñu pô lĕ, djai drơi jăn ñu pô, pơdjai kơnung djuai, pơdjai ană biă kơ ñu pô. Ngă anŭn ƀu khĭn nao, ngă anŭn ƀu khĭn nao. Tơdah arăng sua lŏn hmua ñu a, hiư̆m pă ñu ai ñu wai ñu ñu lĕ. Sua ƀe ñu lĕ ñu ai ñu, ƀing gih kơđi sua lŏn ñu hiư̆m pă ñu mĭn. Tơlơi anŭn yơh kơmơi tă mơtăn kơ wăt tơdu kơ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla, Dega ta pô lĕ ka ƀu thâo kơsem lăng kơ abih bang bruă hơdră ôh. Anŭn yơh Yuan ră anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ñu thâo pơmă ñu ĕp mơneč, ñu ĕp ih ƀuh Yuan anai. Tui kơ kri pơkŏn kơ ƀu thâo ôh. Tui riêng kơ Yuan pia đặc biệt, kơ huyện Phú Thiện mơi lĕ anŭn. Ƀing ñu công an, an ninh lĕ. Ƀu hmâo hrăm ar ôh. Anih dua rơpăn đôč prong biă mă ih anŭn. Kiăm anŭn anih dua anih tlâo. Ngă công an yơh, čŏt ao mơnĕ mơnŏ anŭn yơh. Ƀu hmâo sang hră ôh, čăm ƀing puă ñik mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta pô. Ƀuh ta anai hiư̆m pă, ƀu hmâo iâu tah lŏ gŭ kơ miêt, ƀôdah wa, ƀôdah ayŏng, ƀôdah miêt, ƀôdah ơi. Ŏng mai tăm ñu iâu ta. Ih ƀuh yơh. Ta ƀuh tơlơi anai yua hơget kŏ dlô ñu mơsĕ anŭn lĕ. Yua dah ñu lĕ, ñu hrăm mơ̆ng kơnuk kơna tơ̆ng Yuan Cộng sản Việt Nam. Hrăm ñu pơhiăp ñu anŭn yơh. Ơi yă hrăm ñu ƀơi, ơi yă ƀing sat pơtô ñu khŏm sat yơh. Ƀing hiam pơtô ñu hiam. Ta ană ƀôn sang ta, đưm đă ră hlâo, plơi pla Dega ta ră hlâo dih, ƀu hmâo brưh mưč mơsĕ rơnŭk Yuan ôh. Anai hiư̆m pă, ih ƀuh. Mưč pơtăm mơ̆, klĕ pơtăm mơ̆, ƀai pơtăm mơ̆, sat pat pơtăm yơh. Anŭn yơh ană mơnuih ƀôn sang. Tơlơi anŭn kơmơi dŏ, tơkah lian anai lĕ. Kơmơi dŏ tơkah lian anai lĕ mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Tơlơi pơdah đĭ. Rĭm plơi. Anŭn anai ƀing kơnuk kơna, tơm tơ ñu mă bruă ta anai djik ñak, hyu tui phŏng tơlơi soh ană čar kơmar ta lĕ hyu. Mưč mač kơmơi dŏ pơ Thái, hyu mưč mač mĕt wa ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih. Ñu mĭn yơh khŏm ñu lĕ. Sa ƀuh yơh rơi ƀôn sang plơi pla, ƀu gŏm ôh. Tui kơmơi dŏ, tui kâo, dŏ kâo pô anai plơi Rơbai, huyện Phú Thiện. Kâo thâo, tơm čô ngă kơnuk Yuan. Ƀing ngă mă bruă kơ Yuan. Laih tơm čô ƀing djai laih. Laih dŏ sang krư̆. Hơpŭ plơi kâo ka ƀu lĕ ôh plơi pơkŏn, ih thâo mơi dŏ pơ Thái, dŏ pơ Thái dŏ tơm tơpul djuai mơnuih, đa dŏ pơ Mi, đa dŏ pơ Thái. Mơi năm abih tơlơi hrăm ar. Laih dơ̆ng thun tơkeng ñu, laih bruă kơ ñu mă. Tui kâo huyện kâo anŭn huyện Phú Thiện kâo anŭn hiư̆m pă plơi Rơbai kâo thâo mơ̆, plơi Črung kâo thâo mơ̆, plơi Ksing, plơi Tal, plơi Thai kâo thâo yơh, ƀing ngă bruă kơnuk Yuan. Kâo ƀuh. Leh pô dih ƀiă, pô dih ƀiă, mơi pơƀut mơi jing sa đôč. Samơ̆ dŏ mơđung asăp tơlơi yơh tlĕ anai lĕ abih bang bruă ƀu djơ̆ mơi kiăng djai prai ană ƀôn sang ôh. Mơi kiăng abih bang ih brơi kơ ih wơr bĭt hĭ lui hĭ kơ bruă mă bruă arăng. Brơi ih thâo mă bruă ih pô. Djru ană ƀiă ih, djru ană čô ih. Mơi ka lĕ ih kiăng djru ană ƀôn sang, mơi ƀu kiăng ôh. Lui kơ mơi mă bruă tơlơi anŭn. Samơ̆ brơi ră anai ih čuh lŏm wĕ ană ƀiă ih čŏk hia. Djru wĕ čô ih. Tơdah hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ră anai. Anŭn mơi čang mơ̆n, anăm mă bruă kơ Yuan ôh. Yuan, mơ̆ng ih ñang pral anai. Ih rơwă tơnŏm ñu pia nao, sar keo. Ih djai ñu pia nao hră ñang. Ƀu yơh. Tơm anŭn ih Yuan ngă kơ ih. Samơ̆ tơlơi anai lĕ ñu khăp kơ ih, ñu čang kơ ih. Hmâo tơlơi khăp, hmâo kơ čang kơ ih ôh. Kâo pô kâo dŏ hăng Yuan kâo ƀuh yơh mơ̆n. Kâo pô kâo dŏ hăng Yuan, Yuan mă krư̆, mă čăm, mă taih ta yơh ƀuh mơ̆n. Ƀu hmâo sa mơta tơlơi soh mơgăt ôh. Kơnơ̆ng rơkâo tơlơi kih kal đôč. Ih ƀuh mơ̆n, tui kâo anai. Tui si Thuan si Viu Ma Lư anai, dŏ pơ huyện Phú Thiện, plei Rơbai anai, taih sang arăng. Ƀôdah yua ñik ñak rơbôh mơ̆n. Hmâo ôh. Kâo jing rơkâo mơnuih mơdah hăng tơlơi rơkâo tơlơi kal, kih kal lŏn ala, tơlơi đaŏ, kiăng hmâo tơlơi kual hơjăn. Ƀu brơi Yuan nao prŭng tơlơi đaŏ ôh. Leh dơ̆ng, tơlơi kiăng hmâo lŏn ala, ƀu kiăng Yuan ôh, kiă kriê ta pô. Anŭn mơi pơkơdơ̆ng ñu hil. Ñu lĕ kâo hiư̆m pă, phá rối an ninh, chia rẽ đoàn kết ñu lĕ ƀu. Ƀơi kơ phá rối an ninh. Tơlơi phá rối ñu thâo mơ̆ ta nao tŏk pơ xã ñu dih. Leh tơdah ñu lĕ kâo chia rẽ đoàn kết hmâo mơ̆, tơlơi hrăm ar, kâo čih, kâo kiaŏ đuaĭ ñu. Anŭn yơh ih ƀuh brơi sem lăng ayŏng adơi met wa, ta tring. Ră anai tơlơi anai pơdŭm tơlơi danh sách hrăm ar mơi đa djă, Yuan pơhiăp Yuan biă từng chi tiết một mơtam mơi thâo abih bang. Pô hlơi ngă kơnŏ Yuan ñu mơdơi leh pơ anai mơi thâo mơ̆n. Pô hlơi dŏ ngă kơtang ană plei pla Đêga ta mơi thâo mơ̆n. Tơ anai abih bang bruă brơi ih thâo wơr glaĭ, wơr wĭt glaĭ kơ lŏn čar ta pô, anăm mă bruă arăng ôh. Leh dơ̆ng, tơlơi hơdip mơ̆ng anai pơ anăp, yua dah tơlơi abih bang bruă arăng mă bruă, ƀu djơ̆ mă bruă kơ ring kơ mơi, mă bruă ring arăng mă bruă kơ tŭm klum phung djuai mơnuih. Samơ̆ tŭm klum phung djuai mơnuih anŭn hlơi lĕ dŏ yap anăn mơ̆n wa, ta thâo mơ̆n. Tui huyện Phú Thiện, hlơi arăng tơña. Ƀing thŭn tha gơ̆, tui rơnŭk kâo arăng tơña kâo mơ̆n. Hiư̆m pă ih ƀuh aña đe ñu hơdip. Hiư̆m pă pô anai lĕ. Ayŏng adơi amĭ ama ñu ƀơi. Kơ mơi thâo mĕt wa. Mơ̆ng anŭn yơh. Ƀu hmâo miet ayŏng miet, ƀu hmâo wa ayŏng wa mơ̆n. Samơ̆ tơlơi anŭn čang mơ̆n. Čang mơ̆n. Tơlơi kơ mơi pơhiăp, pô hlơi thâo plih, mơi lĕ ñu plih mơ̆n. Pô hlơi ƀu thâo plih, mơi kăn lĕ thâo plih mơ̆n. Yua dah mơi dŏ, mơi dŏ mă bruă lĕ ƀu djơ̆ kiăng prai ană ƀôn sang ôh. Mơi kiăng ană ƀôn sang ta pơlir, thâo đĭ piar tui. Tơdah mơi lĕ hmâo tum pham ta pơkŏn anai, glĕ wĕ, kiăng đe Hà Nội Yuan, Yuan ƀu kiăng, yua Yuan lĕ, ñu lĕ Yuan ñu pô. Pơ ană ƀôn sang Đêga phat kơđi dăng ta pô yơh. Pơtơña tơlơi soh dăng ta pô. Tŏ abih bang ană ƀôn sang ah, brơi tơ ih răng yơh mơ̆ng anai, mơi kiăng tar ƀar lŏn ala yua dah mơnit mông ih thâo laih. Kơ bruă lŏn čar, ƀu hmâo đuaĭ đač ôh. Hlâo tơi mơguah hai ñu pơjing tlam ñu jing yơh. Hlâo tơi ñu jing yơh. Kiă kriê ta pô. Anŭn kơ mơi anăm đung, tui lu ayŏng adơi ƀôn sang tơlơi, hiư̆m pă ƀing ih anăm dŏ pơhiăp nanao. Hiư̆m pă ƀing ƀiă pơ Mi ur krao ur krao hiư̆m ƀơi, jing bruă anai. Čơ ih sem lăng yơh. Bruă arăng nao ur, bruă mơi mơđung ƀu hmâo đuaĭ đač ôh. Tar ƀar lŏn ala ƀuh, tar ƀar lŏn ala thâo, samơ̆ ka djơ̆ mơnit mông ñu. Bruă ur lĕ bruă mơi. Pơ krao bruă lĕ ƀôn gŭm ñu hmâo yơh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah, khăp ƀing tơlơi Jrai New Free, kiăng mơtă mơtăn ƀiă tơlơi lĕ anai hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah. Lu hloh kơ anai dơ̆ng tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta čang rơmang. Bơni ră ƀan ih, bye.